Tallinna koolid ja lasteaiad on valmistamas ette kriisikava võimalikeks hädaolukordadeks. Igal haridusasutusel peab olema täpne plaan, kuidas nad toimivad näiteks elektrikatkestuse korral. Eesmärk on tagada lastele heaolu selle ajavältel, mil nad koolis või lasteaias viibivad. Meie lasteaia esmane kriisiplaan arutasime ja vaatasimegi läbi, et näiteks milline olukord on meil patareidega, kuidas on meil selline võimalus, kui rühmades on raadiod, kas need on olemas, kas neid saab patareidega kasutada, siis olemas on esmased sellised valgusallikad, taskulambid, vajadusel pealambid. Oleme läbi arutanud, mida rühmad saavad lastega teha sellel hetkel, kui näiteks kaabki elekter ära, rühmas on pimedus. Tallinna Haridusamet on taganud lisaressurssi, et asutused saaksid vajadusel soetada endale valgusallikaid, sidevahendeid ja akupankasid. Üle tuleb vaadata ka asutuste kriisimeeskonnad ja erinevate infokanalite kasutamine. Kõige olulisem on säilitada rahu ning käituda erinevate kriiside korral läbimõeldult. Me uurisime välja, kuidas toimub info edastamine lapsevanematele. Me teame, et nii Eliis kui e-kool saavad ka elektrikatkestuse korral selle info edastamisega kenasti hakkama. Et pigem see oli selline meeldetuletus, et kõige parem on valmistuda enne, kui need olukorrad kätte jõuavad. Heaolu tagamiseks soovitatakse koolidel ja lasteaedadel aegsasti üle vaadata ka oma veevarud ning varuda näiteks müslibatoone. See kriis, mis meid võib olla ees ootab, võib olla selline nii-öelda vanaaegse kooli klassikaline mudel, kus meil ei ole internetti, kus meil ei ole elektrit, võib-olla ei ole ka vett, võib-olla mida iganes ei ole veel ja selle plaani tegemisel me peamegi enne kõike läbi mõtlema, kuidas me jagame infot. Meil peab olema plaan, aga me peame jätkama enne kõike mõistliku tavapärase elukorraldusega, mis ongi meie eriti suur plaan. Põhja-Tallinna ja Haabersti elanikud unistavad bussiliinist, mis ühendaks kahte piirkonda. Praegu tuleb Koplist väike Õismäele sõitmiseks kasutada kahte erinevat bussi. Ka 3 aasta tagune Põhja-Tallinna ja Haabersti rahvaküsitlus näitas, et tervelt 94% vastanutest soovis otseliini Haabersti linna osaga. Kas peaks olema uus bussiliin Põhja-Tallinna ja Õismäe vahel? Võiks olla muidugi. Miks? Praegu on ebamugav igast tahes. Aga kuidas praegu saab Õismäele? Praegu saab 33-ga ja siis edasi 43-ga. Tunnete veel neid inimesi palju, kes tunneksid puudus sellisest bussiliinist? Tean küll, minu sõbranna näiteks kohe. Tän on lapsed seal Õismäel, ise elab Koplis. Kuigi ise enesest on uue bussiliini näol tegu juba ammuse mõttega, siis on Põhja-Tallinna linnaosa koos Haaberstiga teinud linnale uuesti ettepaneku luua kiire bussiühendus Rockal Maarja ja Sõle tänava vahel. Seda tõukavad takka ka järjest kõrgemad kütusehinnad ja suurenenud ühistranspordi kasutus. Inimesed loobuvad autokasutamisest üha rohkem ja tõepoolest paljud Põhja-Tallinna elanikud käivad tööl Õismäel ja vastupidi Õismäe elanikud käivad siin. Lisaks sellele valmib peagi ka uus riigigümnaasium, mis tähendab seda, et siia tuleb ka Haaberstist õpilasi riigigümnaasiumisse. Samuti kasvab nii Haaberstis kui Põhja-Tallinnas elanike arv Tallinna kesklinna kõrval kiiremini kui teistes linnaosades. Sellel aastal peaks Põhja-Tallinnas algama ka manufaktuuri kvartalehitus, mis toob linnaossa juurde üle 400 korteri. Erinevate bussiliinide vajadusi erinevates linnaosades on aga teisigi ning abilinnapea Tanel Kiik ei julge hetkel lubada, et Põhja-Tallinna Haabersti bussiliin uude eelarvesse sisse mahub. Kuna eelarve numbrid ei ole veel paigas, siis ühegi nüüd uue liini avamist ei ole ka praegu otsustatud. Kui meil on eelarve teada, siis on võimalik selle sees need otsused langetada, mis puutub teatud liinivõrgu optimeerimist, mingite liinid või ühendamist, mingite liinide tihendamist ja võib-olla ka kuskil uute liinide avamist, kui meil on selleks esiteks koha peal piisav nõudlus ja teiseks ka rahalised võimalused. Skoone bastioni esimese etapi restaureerimistööd on lõpusirgel. Tööde käigus tehti hooldusraiet ja lammutati bastioni eskarp müüri ette ehitatud lagunenud rajatised. Bastioni nõlv taastati ajaloolisel kujul ning korrastati ka osa müüride põhjapoolsest küljest. Tööde käigus ilmnes, et maapinda mattunud müürid on halvas seisukorras ning need tuli suures ulatuses restaureerida. Tuli ette ka ootamatusi.
kohati on ka see bastioni seisukord tegelikult selline suhteliselt hell ja ka nende tööde käigus osaliselt toimus üks varing, mis tähendas, et tuli pisut ümber projekteerida, täpsustada neid tehnoloogiaid, kuidas üldse sellele bastionile läheneda. Oktoobris lõpeb Skoone bastioni restaureerimistööde esimene etapp. Linna eesmärgiks on kaitsta ja säilitada siinseid kultuurimälestisi, ajaloolisi hooneid ja arheoloogia pärandit. Skoone bastioni restaureerimist alustati eelmise aasta suvel. Tööd on jagatud kolme etappi. Kõik peaks lõppema 2024. aastal. Plaan on tegelikult sinna rohkem ka erinevaid funktsioone tuua. Et see oli ka mõte, et miks tegelikult need lagunenud hooned oli vaja sealt ära võtta. Ja linn on ka omandanud osa siis selle bastioni kõrvale jäävatest maadest just eesmärgiga tuua sinna rohkem tegevusi ja avada seda bastionit ja kogu seda ümbritsevat vööndit rohkem inimestele. Tööde maksumuseks kujunes tänavu 450 000 €. Bastioni restaureerimise teine etapp jätkub Rannamäe teepoolses osas. Tallinna vanalinn kuulub UNESCO maailmapärandi nimekirja 1997. aastast. Tallinna linnameedia uuris täna, milline on olukord taksonduses. Teenuse pakkujad pealinnas 20 ringis. Taksojuhte Tallinnas üle 5000. Klassikalises taksos pigem on okei ja siin suuremad näevad vaeva. Eks siis võib-olla Tallink ja Foorus takso. Ja noh, loodame, et siis Foorus taksi ka ikkagi hakkab seda lippu ülesse poole kergitama. Aga mõni konkurent siiski on selle lippu päris alla lasknud kahjuks. Palju nurinat on kuulda just nende taksode kohta, kus juht ei tunne linna ega ei suuda kliendiga suhelda. Ehk teenuse kvaliteet peaks olema kõrgem. Aga kui palju siis taksojuht keskmiselt teenib kuus? No ütleme kuskil. 1500 või midagi siukest tuleb. See on puhas kätte? Jah. Oleks rohkem, kui kütus odavam oleks. Kütuse kaotab praegult nädalas mingi oma 50 € kütuse peale. Sisulooja ja raadiohääl Kristina Pärtelpoeg proovis samuti taksojuhi ametit. Aga ainult ühe päeva. Ma ütlesin ka, et tegelikult isegi võiks olla taksojuht, kui näiteks mingid muud asjad ära lõppevad. Foorus Taxi ärimudel on selline, et kliendid, teenusepakkujad ja teised kaasaaitajad koguvad sõitude teenuste eest tokeneid, mille saab siis vahetada ettevõtte osaluseks, ehk saada ise ettevõtte omanikuks. Ma usun sellesse, et inimene, kui ta ostab teenust ja ta päriselt ka tunneb sidet selle firmaga, kus ta teenust ostab, et see saab üks fantastiline edulugu olema. Lasnamäele plaanitakse rajada Klindi park, mis ühendab kolme linnaosa, Piritat, Lasnamäed ja Kesklinna. Mööda Lasnamäe Klinti jooksev park toob esile nii Paekalda kui ka Kauni mereäärse ala. Lasnamäe Klindi pargi võidutöö nihestus pöörab tähelepanu lisaks Klindile Narva maanteele, kus peaks parki nautivate inimeste jaoks veidi ka liiklust maha rahustama. Me ise panime selle fookuse ilmselt sinna samale Narva maanteele ja mõtlesime just nagu laiemalt, et mis võiks olla siis see, mis tegelikult takistab seda olemasolevat klinti praegu puhkepaigana kasutamast. Ja tundus, et see on see sama müra, ohtlikud kiirelt sõitvad autod, mis seal Narva maanteel siis takistavad inimesi sinna klindile jõudmast. Suur osa sellest klindimetsa alast on tegelikult looduskaitse ala ja sinna sekkutakse nii vähe kui võimalik ja säilitatakse just seda sama olemasolevat puutumatut loodus seal. Et osades kohtades kõige suuremate magistraalide otstesse oleme kavandanud mõned trepid, mis siis seovad erinevad astangud, aga neid siiski väga vähesel määral. Samuti pakuvad tööautorid välja praktilisi lahendusi, kuidas tagada Klindipargi looduskeskkonna säilimine ja kaitse. Võidutöö preemia on 12 000 €. Projekteerimine algab eeldatavasti juba selle aasta lõpus. See on üks suuremaid loodusväärtusi, mis on olemas Tallinna linnas. Samas sellised väärtusi, mille olemasolu päris paljud inimesed veel ei teadvusta. Ta on olemas, aga ta on just kui peidetud samal ajal. Ja just selleks, et seda väärtust inimeste jaoks teha kättesaadavaks, arusaadavaks, et inimesi sinna tuua
aga et seda väärtust ka säilitada, selleks me teemegi Klindipargi. Klindipark on ühtlasi oluline Tallinna Euroopa rohelise pealinna projekt. See muudab Klindi terviklikuks ajaveitmise alaks kõigile linnaelanikele, kaitseb elurikkust ning suurendab linlaste keskkonnateadlikkust.